نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzaz samiin, aijja onorar samne Suratur Ra'dor 25, 26, 27 nombor e tinnó ayat loi házir óiyi. Incá Allah, bi iznillah, Allah subhanahu wa taala zodi toufik de, e ayat tinor torjuma ar kessú tafsir wa tacrih boyan goríyum. Muazzaz samiin, añára ehón aiyí Suratur Ra'dor 25 nombor ayator torjuma ar íbar kessú tacrih wa tafsir híkka. Allah subhanahu wa taala Suratur Ra'dor 25 nombor ayator mazé formadde, والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. والذين ينقضون عهد الله. Ó manúic ziíne tuçi di féle, báñgi féle Allah taalar ahádore, Allar ahádore, Allar waadare ze maincé báñgi féle. من بعد ميثاقه, e waada híanore mozbutir sáñte gorónor baade. Allar ahád, Allar waada hían Allar sáñte mozbutir sáñte ógiyé goi. Ói baade báñgi féle. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. Ar haçi féle, kotá gorí féle, haçi féle, ó cízore, ze cízore Allah subhanahu wa taala juçibálla, milaibálla hukum goijjé, ziyánore milaito hoiyé, híyanore no milai, ziyánor sáñte juçi rakíto hoiyé, híyanor sáñte juçi no rakí, ziyánor sáñte mili táito hoiyé, híyanor sáñte mili no táki, otóba ziyánore milai rakíto hoiyé, híyanore milai no rakí, híyanore aró haçi féle. Ói manúic iín aró ki gorí tará? ويفسدون في الأرض. Ar zominor mazé fasad goré. أولئك لهم اللعنة. E manúic iín hítarallá bóli laánot. ولهم سوء الدار. Ar hítarallá bóli bura gór. Hítarallá. Ibá óilde 25 nombor ayator torjuma. Ehón añára aiyí agor ayat loi, e ayat ibá loi ki robto asé, híyanor híkka, yar baade tafsir ar tacrih híkka. Agor ayat ókkolor mazé Allah subhanahu wa taala touhidor mosala boyan goijjé, círikor tordid goijjé, círikoré rod goijjé, yar baade dui kisimor maincór zikir goijjé. Ek kisimor manúic ziíne Kurani taalimat loi aró mustafid ó, Kurani taalimat loi faida hásil goré, hítarattún akóle maát raké. Agor ayator mazé, agor dorosor mazé ín boyan gorá giyé. Uggúa óilde akóle maát, uggúa óilde akóle maac. Uggúa maincóttu duniyabi kúb akól asé, íbaré hoó de akóle maac. Mogor íbattu akérator sombonde honó akól nái, honó dárana nái, honó buz nái, íbaré hoó de akóle maát. E akóle maát zibá akérator sombonde asé íba, hé dóronor hodún manúic asé, duniyat ehóno asé. Kúb duniyar mazé salak, sotur, kúb teknoloji wala, kúb demak wala, mogor akérator honó hóbor óiye nái, endilla manúic asé. Tó Allah subhanahu wa taala baharhal, yar agottún akóle maát raké de manúic, e manúic híinor hotá Allah subhanahu wa taala zikir goijjé. Toi Allah subhanahu wa taala yar agottún akóle maát, akóle maát raké de manúic híinor ausafó kissú boyan goijjé, wasfó kissú boyan goijjé, yar agor ayator mazé, ziín añí dorosor mazé pec goijjí onorar samne. Hítarar ausaf ki accíl de, hítara Allar ahádoré fura goré, hítara Allar wadaré fura goré. Ze cisoré juçibálla hókum diyé Allaye, cis yíanoré hítara no tuçe, hítara yíanoré juçi raké. Ar hítara Allah subhanahu wa taalar hañsé hísab diya foribó de yíanor dhor raké. Ar nizor Allah subhanahu wa taalar rozamondiré tolob goré, kúcnudire tolob goré, híanor bodolar mazé sobor goré, Allar rozamondilla buli sobor goré. Nomazoré kaim goré, Allar diya rizikottún hóros goré. Burairé bálair sáñte ezala goré, iín óilde akolmon maincór sifat. Ziín hoóir na. Burairé bálai loi aró ezala goré, dur goré. Toi Allah subhanahu wa taala hítaralla ki anjam hoiyé? Hítaralla Allah subhanahu wa taala hítarar rahaic goríbolla, tará táibolla bicí cúndor cúndor bagan ókkol tarálla asé hoiyé. Cúdu hítarar no, hítarar baf, dada, bibi, fuain, cuain, beggún ziín iman wala asé, hítarar uddá hítarar fúañti Allah taala ki gorí dibo? Add gorí dibo hoiyé. Zetará bicí bála amol goijjíl, zetará híinor fuain cuain zodi baf dada egana goijjí, bibi ain híinor zodi amolor mazé hítarar héddur no zaileyó, toóu hítararé razi goríbolla Allaye, taráre kúci goríbolla, ítararé ódode ítarar fúañti add gorí dibo. Amol hom accíl, mogor ítarar fúañti milai dibo Allaye, kiyólla ítarar kúcilla. Ítarar fúañti tái fare fán. Toóu hítaralla aró izzotor hotá hoiyé Allah subhanahu wa taala, ítaralla endilla izzot goríbo de, fírista ókkole hár dorwazattú góli góli aró ítararé salam goríbo. Aró ki hoibó de, tuáñra sobor goijjó de híanolla buli tuáñralla aijja endilla bála anjam ar tuáñralla endilla kúckhobori hían hoiyóre dibo. Iín óilde akóle maát rakóinna wala, akérator sombonde buz rakóinna wala, akól rakóinna wala. Hítarar ausaforé yar agor dorosor mazé Allah subhanahu wa taala boyan goijjé. Toi dui kisíma maincór hotá hoiyé dé re, ek kisíma manúic ín. Ar ek kisíma manúic ziínor hotá Allah subhanahu wa taala aijjar dorosor mazé boyan gorér, Allah subhanahu wa taala aijja ziín ayat pec goijjé hítarar hotá boyan gorér, híinor mazé ziíne Kurani talimatottún mustafid no, zetará Kurani talimatottún faida hásil gorí no fare, hákikotor mazé manúic iínottún honó akól nái, ítara beakkol. Allah subhanahu wa taala hítarar kessú hásolot ókkoloré boyan gorér. Hítarar anjam ki óibo iíno boyan gorér. Asól mazé Kurane Pakor ekkán usul asé dé, zere imandaror hotá zikir goré Allaye, hére fúañti fúañti naforman ókkolor hálot boyan goré. Zere muhsinin ókkolor hotá zikir goré, hére fussak adde fujjar ókkolor tozkara goré. Héndilla guyake torgib adde torhib, maincóre rogbot, bála amololla rogbot dahón. Héndilla hóraf amol goríle ki azab asé yiánor hoón. Fúañti fúañti Allah taala solai niza, Kuranor ekkán de yián uslub, Kuranor ekkán de torsu torika yián. Toi Yar agor dorosor mazé Kuran Córifottún zetará Kuranottún faida hásil goríbou, hítara zikir goijjé. Aijjar dorosor mazé naforman ókkolor zetaráttu akkol nái, akole maad nái, duniyar akol kúb asé, mogor akole maad nái, hítarar hotá Allah taala aijjar dorosor mazé zikir gorér. Muazzaz samein, añára ehón aiyí, e zetará niki, zetaráttu akole maad nái, akérator sombonde malumat, dárana, buz, ta asé ki biccác nái. E hítara ki, hítarar hudún hásolot boyan gorér de, والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Hóde manúic ín uúniri zetará niki Allar ahádore, Allar wadaré tuçí di féle, Allar sáñte pakka gorí wada gorónor baade, mozbut gorí wada gorónor baade tuçí féle. Tóile Allar sáñte hoóñtte ítara pakka gorí wada goilló, ahade alos ziyán hoór, yíanor hotá hoóilam agor dorosor mazé, ahade alos. Ziyán niki Allah subhanahu wa taala zedún ruh asé beggúnoré, Allah subhanahu wa taala ziyánore aleme arwah hoó, zedún ruh asé beggúnottú ekkán Allah taala ahad loil, wada loil, Allaré Rob mani loibó buli, Allar hukum manibó buli, Allaré gaiban biccác goríbou buli beggúnor ruh beggúne wada goijjíl. E insán zati zedún asé beggúne ki goijjíl? Wada goijjíl, wada ahad goijjíl. E ahad yían, híyan lóti aró zedún Allaró ki ókkol asé, awamer ókkol asé, Allaró touhid, héndilla awameror pabondi, Allar touhidore mani lon, Allaye hukum goijjé zinore pabondi gorón, Allaye mana goijjé zintú basi tágon, Allar etaat gorón, bura ókkolottún, burai ókkolottún, hóraf ókkolottún, hórabi ókkolottún basi tágon. E iíno kiyór bútore? Ahádor bútore gólibo. Uán zeén gólibo, aleme arwah mazé wada accíl de zeén gólibo, ere duniyar mazé aiyóre iíno beggún Allar wadar bútore gólibo. Allar touhidor manon, awameror pabondi gorón, nowahittún basi tágon, Allar etaat gorón, buraittún basi tágon, yían. Tó mumin hoódibe honótte ahad yíanore no tuçe. Albatta munafekor sombonde Rosul sallallahu alaihi wasallamor forman asé, "إذا عهد غدر" otóba "إذا وعد أخلف". Dunú mikká aiccé. "إذا عهد غدر". Mani zetómma wada goré munafek hodine ítara fura no goré. Yíanore tuçí féle. Yáto wadar hélaf goré, yían óilde munafekor sifator bútore yían ekkán sifat. Toi age Allah subhanahu wa taala ayat ibár mazé aró formadde, "ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل". Ziínore Allah taala juçi rakíbolla hoiyé, íinore ítara ki gorí féle? Tuçí féle. Allah subhanahu wa taala tamam nobi ókkolore iman aníbolla hoiyé. E manúic iíne mogor éilla no goré, dóro Yahud ar de Nasara ókkol ziín asé, ítarattú ki biyaram asé? Ítara baze nobir uore iman ane, baze nobir uore iman no ane, inkar gorí di féle. Mesalator uore Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman anottún tará inkar gorí féle. Hétolla ítarare hoiyé de cis yíanore juçi rakíbolla, ítara híanore tuçí féle. Toi Kuran Córifor mazé tarár hotá hoiyé Allah subhanahu wa taala sura Nisar mazé, "نؤمن ببعض ونكفر ببعض". Hóde añára kessúre mainnúm, kessúre inkar goijjúm. Kessúre maini faijjúm, kessú mani no faijjúm. Endilla hodún insán ó asé duniya yíanor mazé. Te yían óilde kufiri, yían óilde beakkoli hotá. Yían óilde Allaye mainto hoiyé de yíanore no mani aró, Allaye milaito hoiyé de yíanore no milai aró tuáñra báñgi de ódde. Hían eri. Te manúic iín, "ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل". Ar héndilla ala hazal kiyas, korabotdar ókkolor sáñte baham ekzon loi ekzon jur mil muhabbotor sáñte táibolla hoiyé, egana gucír sáñte. Te zetará kote herami goré, hítara yó de ítara woid yíanor bútore, Allaye de ítarar woid boyan goijjé, hítarar bútore hítara yó gólibo. Yían dusra sifat ítarar. E beakkol ókkolor dusra sifat yían. Héndilla beakkol ókkolor ek lombor sifat óilde, hítara Allar loi ziyán wada goijjé, wada híanoré báñgi féle, wadar bútore beggún goillé yá. Touhid oti, awamer oti, nawahi oti, beggún goillé. Ar dusra lombor sifot óilde beakkol ókkolor ziyánor sáñte Allah taala milai rakíbolla hoiyé, híanoré ítara tuçi di féle, híanoré síri féle. Yián dusára sifot. Tesára ekkán sifot boyan gorér Allah subhanahu wa taala, "ويفسدون في الأرض." Hoóde hítara zominor mazé fosad goré. Zominor mazé ki goré? Fosad goré. Imam Bazawi rahmatullah alai tafsire Baizawir mazé lekédde, hoóde fasad fil ardor tafsir Arobi zubanor mazé, hoóde fasador mani óilde eslahor zid. Fasad mani eslahor uldhari, opposite eslah, eslahor opposite. Mani ze honókkan ciz etedalor uore táibo, híyanore solah ar eslah hoibo, durusto hál hoibo híyanore. Ziyán etedalor baire niyoli zaibo goi, híyanore fasad hoibo. Hár tafsir mutabek, Imam Baizawir tafsir mutabek. Ehón tóile fasad, zominor mazé fasad goré mani hítara etedalor baáre zagói. Zeddúr táa foittó héddúror baáre zagói. Fasad fil arzor hoóde mofhum ibá bicí dhoóñr. Fasad fil arz hoóde ibá bicí maána ókkolor hoóde ki gorílo? Cámil gorílo ibá hoóde. Mesalor tor hoóde kufir. Kufir yíano etedalor baáre, cirik etedalor baáre, héilla nefak etedalor baáre. Tóile e kufir, cirik, nefak iínor uldha óilde ki? Iman, touhid, eslah. Toi iín iman, touhid, eslah ziín hoór, iín fitorotor aini mutabek. Iín fitorotor ki? Aini mutabek. Hétolla híino etedalor bútore aizagói. Te mesalor tor uore ar mesal dedde, hoóde kafer ókkolor sáte dili dustiyana gorí no fare. Yíano etedalor baáre. Í musolmanore hoóddiya. Héilla musolmanor razore kaferor hañsé foóñsai no fare. Yíano zominor mazé fasad felodde tuñí. Kaferor loi, Yohúdi Nasarar loi dili dusti goredde yíano zominor fasad. Musolmanor razore foóñsai diyodde yíano zominor fasad, zominor mazé fasad. Fitna goron yíano zominor mazé fasad. Golot rusumat ókkol ziín asé, Yohúdi Nasarar rusumat, birthday falon goré, e goré, hé goré, ziín goré, ar baade hoçorilla, hoto decór mazé hoçorilla rosom asé, hísab nai. Rosom iín de ehón fura duniyar mazé cáye zai ói giyói. Saudi Arob buli hoó, Musolman country hoó, gair Muslim country hoó, golot rusumat ziín asé, iín beggún ki ói giyói, ehón am ói giyói. Beggúnor mazé héilla golot rusumat ókkol ziín niki rewaj dera maincé ya, iín beggún zominor mazé fasad fela de ítara. Fasad fela mani honó aijja zaiyóre maramari don no bana. Ziín córiyotor baár rosom ókkol asé, iín beggúnore ki gorédde, iín zetará gorér ítara zominor mazé fasad fela de. Héilla dinor uldha fuldha hotá ókkol hoón. Ene, héndilla córi kowaninore tuçi di felon, ziín córi kanun asé, iínore ki gorí felon, báñgi felon. Iíno ki? Hoóde zominor mazé fasad felar. Uore bol kélar hoóre Argentina, Brazil folana, Amerikar mazé hoóre bol kélar. Ere Musolman mulukor mazé ere uggúa joncon uggúa tamacá ói giyói. Ere manúic gúm zani mare mone ói giyói. Ítara ere guzorer. Bana guzorer de no, ehón to honó party háñçile ítara ekkuare ere fáñci hár. Ere Bangladecor mazé hóboror mazé aiccé de, ekzon fáñci háiye, ar ekzon bic háiye. Brazil hoitte de. Baade de asé ki, aró ken ken maramari, dóradóri, hín bódil óiye. Guñça uggúa hándalla hándalla, guñça ek fara, fosím fara, fub fara, héndilla loi, guñça uggúa hándalla hándalla loi, bol dhanga óiye. Maramari, dóradóri, loralori, héndilla óiye. Duniyar mazé ettinaró beakoli, ettinaró duniyar mazé ki, gumrahi ar ói fare né? Toi iín golot rusumat ókkol iínor dase ki don? Rewaj don no? Toi héndilla kotol goron, garotgori goron, mani dhahaiti goron, héndilla dase gunar hókkor mazé propaganda ókkol goron, fahaci ókkol duniyar mazé felon, mobail loi fahaci felar dase, mobailor zoriya fahaci ókkol hínore ki gorer, sar, oinno mikká share gorer, fahaci ókkol felar, ar héndilla akhlak, bod akhlak ókkol dase hotá ókkol hoón, héndilla akida sóiyi noón, sunnotor khelaf ham goron, bedaatore jari goron, Zena gorón, bodkari gorón, curi gorón, dhaháñti gorón, kíyanot gorón, maincóre beizzoti gorón, ín beggún fosad fil ardor misdak. Ín beggún hér bútore cámil. Ín beggún zominor mazé fosad goré de hínor bútore ín beggún cámil. Tó Allah subhanahu wa taala, "Wallahu la yuhibbul fasad." Allah taala fosadore fosóndo ekebare no goré. Allah subhanahu wa taala mufsidin ókkolore ebbare fosóndo no goré. Ítaralla buli dordonak azab. Toi ín hára manúic zetará sóhi akolottún mahrum. E hítar sefat ókkol boyan gorí de aziyar 25 nombor ayator mazé. Toi híyar uldha zetará asé, zetará, mani zetará akolottún mahrum, hítar sefat ín boyan goijjé de. Híyar uldha zin asé, zetarattún akol asé, hítara imanwala, ítara Allar ebadot goré, ítara malor zakat de, sodka goré, goribore modot goré, insánor hámdordi goré, akhlakor sáñte pec aiyé, Allar sáñte taalluk kaim goré, wada ahátor pabondi goré, manúic ínore Allah subhanahu wa taala fosóndo goré. Hítara Allah taala hítarare ki goré? Fosóndo goré. Te ehón zetará niki beakol asé, akol sára, hítara duniyar akol asé mogor ki nái? Akérator akol nái. E hítaralla Allah subhanahu wa taala hítarar anjam ki óibo? "Ulaika lahumul la'na." Hóde hítaralla buli laánot. Allah hóde taralla laánot. Laánotor logobi maána óilde rahámotottú dure tákon, bu'dun anir rahma. Ítara Allar rahámotottú beci dure ín. Ene? Te zendilla niki cóitan mordud zibá asé íba Allar rahámotottú mahárum, tamam kafer ókkol ziín asé, ze tamam beakkol ókkol ziín asé, hítara yó Allar rahámotottú dure. Zetará zominor mazé fosad fele, hítarar uore hámica Allar laánot táke, tarar uore táke. Allar rahámotottú tará dure, hítara Allar rahámotor honó hissá nofaibó. Toi ítara duniyar mazé Allar rahámotottú mahárum óibo, kiyamotor dino ítarar golar mazé aró ki óibo? Touk óibo, laánotor, ítarar golar mazé touk óibo. Gondha óibo, gondha, gondha. Ítarar golar mazé ki óibo? Kiyamotor din gondha óibo. Aró hoddé Allah subhanahu wa taala ki hoór? "Ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar." Ítaralla buli ki? Beci bura gór ítaralla. Ítaralla beci ki? Ítaralla beci bura gór. Allah subhanahu wa taala formadde, ítaralla beci bura gór. Laánotor touk ítarar mata, gondha, kela. Ar uggwá ayator mazé Allah subhanahu wa taala sura Hudor mazé formaiye, "Wa utbi'u fi hadhihid dunya la'na wa yawmal qiyamah." E duniya yiánor mazé taralla laánot, kiyamotor dine taralla laánot óibo de. Ar Allah hoódde ítaralla, "Wa lahum su'ud dar." Ítarar sefat ín boyan gorí baade beakkol ókkolor hoódde ítarar anjam óibo de su'ud dar, beci bura gór óibo. Bura gór mani ki? Jahannam óibo de. Jahannamottún aró bura gór ói fare né honókkan? Ói no fare. Toi Allah subhanahu wa taala aró formadde, ehón 26 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir." Hoódde Allah subhanahu wa taala rizikore farot gorí de, zalla buli sa, ar tong gore zalla buli sa Allaye. "Wa farihu bil hayatid dunya." Hoódde e manúic íne duniya zindigir loiyóre kúci ói giyé goi. "Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata'." Hoódde duniya zindigi hoódde yián akérator mukabalar mazé ekkán beci cúñço saman. Ekkán hoddinna. Beci cúñço, beci hoddinna estefada gorí de héinla ekkán ciz. Yáni almuhim, duniya hoódde yián akérator mukabalar mazé kessúi no. Toi ehón ekkán bout maincór zehénor mazé cubá aiyé de, cubá yiánore Allah taala dur gorí de ki, hoódde kessú manúic naforman, toi hítara duniyar kúc háli edde aram edde asayecor mazé hítara táke. Naforman manúic toi hítara duniyar kúc háli zindigi gorér, aramor mazé zindigi gorér, kúb cúki zindigi gorér. Héen hodún manúic dekí aró hodún hodún maincóttun zetarattú iman mozbut nái, hítarattú dilor mazé cubá aiyé de goi. Ítara de wakiyatan Allah taalar bagi. Tarfore hotó aramor sáte, aicor sáte tará ítara ki gorér, ítarare Allah taala aic adde aramor zedún saman asé beggún di raikké ba. Héen, héttu cubá aiyé dé. Te yíanor cubáre Allah taala dur gorí diyé dé. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. Hóde Allah taala zaré saá taré rizikore kúla goríye dé, Allah taala zaré saá taré tongó goré. Toi tong, rizik tong goijjé dé yían nizor busat dé, nizor akolor plan loiyaró noó. Héndilla rizik fárot óiye dé yíano nizor busat dé akolor plan loiyaró noó. Iín insánor kamal loiyaró noó. Iín Allah taalar mociyot adde Allah taalar moslahátor tabe iín. Allah zaré saá, Allah zaré saá taré diyaré emtán goré, Allah zaré saá taré nodiyaré emtán goré. Iín duniya yían emtánor zaga. Híin hítar demak loi akól loi híte faiyé dé noó. Uite tó buddí nái buli híte no fade hén noó, bout boholom manúic, elómor hañsa hosa nái, híte kuthí futhí malek. Hítattu thiañ hodún asé híte hoi no fare. Bout mastor no hoiyó, mastor bout uore giyé goi. Híte ki? Híte to dase e macor beton loi, e macor beton loi ki gorí no fare? Ete mane lese fiçe berai no fare. Téndilla iín kiyór uore darmodar? Akolor uore noó, planor uore noó, buddír uore noó, Allar moslahat edde Allar mociyotor uore darmodar iín. Allar hékmot mutabek kiyóre kiyóre kucada gorí de, Allar hékmot mutabek kiyóre kiyóre tong gorí de, iín Allar faisala. Allah subhanahu wa taala hoiyé Kuranor mazé ar uggwá ayator mazé, ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. Hóde Sura Shurar mazé hoiyé, hóde Allah taala rizikor dorwazaré zodi beggúnolla zodi ek dhila gorí dito, héttor mazé manúic ki ói zaito goi? Beggúne zominor mazé naformani felai felaito, naformani goitto, bogaboti goitto. Allah taala andaz mutabek zeddúr saá Allah taala rizikore heddúr nazil gorí dede. Ekkuare beggúnore héen gorí wasaat gorí no de. Téndilla bout kafer ókkol tong zindigi guzarer de héen asé. Bout kafer ókkol, halake tarálla duniyar mazé bout kessú óon accíl. Héndilla bout musolman ókkol aici gorer de héen asé. Bout musolman ókkol abar mumin ókkol tong zindigi guzarer de héen asé. Toh bout héen asé, naforman, bot akhlak, bot akida, hítara kúb aramor sáñte mane zindigi gorer, aram aici gorer, héen asé. Iín beggún Allah taalar mociyotor uore moukuf. Héndilla naformanore, bot akidare, bot akhlakore, híinor kiyólla de Allah taala de de kiyólla. Hítara de tomar Allahre buli felaiyé. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Allah hoódde ítarar mazé ítarare ze cizor nosiyot gorá giyé ítara buli di felaiyé, añí ítarare duniyar hár dorozaré kúli di felaiyé. Baade aró hoódde Allah taala, حتى إذا فرحوا, ítara beci kúci óiye, أخذناهم بغتة, Allah dhéil de de. Eén dóra dóri bella, فإذا هم مبلسون. Dóra íbar mazé Allah ar eri no dibo, ítara ekkore mayus ói zagói. Héen dóri bella. Etolla honikore diye buli, híte bot akhlak naforman de diye buli Allah tará muhabbot gore de héen no. Téndilla fozilotor meyar zeén asé duniyar mal adde doulot no. Fozilotor meyar óilde tokwa adde iman. Hétolla hono naformanore kúc halotor mazé dekíyaró eén no buziba de Allah taalar posondida bonda íba héen, héen no buziba. Allah taala hítare diyaró emtihan goredde, doro gorí dóredde héen óit fare. حتى إذا فرحوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Allah taala uggwá ayat mazé clear gorí diye. Héndilla aró hítara ki gore? وفرحوا بالحياة الدنيا. E manúic ín duniyawi zindigir uore kúci ói giyé goi, duniyar zindigi loi forifta ói giyé goi. Halake akérator mukabalar mazé duniyar honó hásiyot nái. Eén Allah hoódde, وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. Hoódde duniya akérator mukabalar mazé duniya yián beci hakir saman. Ín hoddinna saman, mamuli sis ín. Tirmizi Corifor mazé hádisor mazé aiccé, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة. Allar nozdik zodi duniyar kodor kimot zodi ekkán uggwá mucár fakor héndilla zodi kimot táito, mucár fak. Hóde honó kaferoré, honó munkeroré Allah taala ek dhuk faní uddá no hábaito. Lekin Allar nozdik duniya yián eto hákir jinis de, kafer, munker, mumen, beggúnore Allah taala sifai di félaiye. Endilla Muslim Corifor areggwá rewayot mazé akérator mukabalar mazé duniyar hásiyot hoóde endilla, كما جعل أحدكم إصبعه في اليم فلينظر بما يرجع. Hoóde honó uggwá maincé tuáñra boro ekkán kiyór mazé, somundoror mazé oñl dhufaiso, oñl matár mazé aññí mesal, duniyar mesal endilla, boro ziyán somundor asé yián óilde ki? Akérator mesal. Allah subhanahu wa taala, والآخرة خير وأبقى. Hán hoiye, akérat hoóde yián behétor, payedar, sobse behétor jinis óilde yián. Te endilla aró Tirmizi Corifor areggwá rewayot asé, Rosul sallallahu alaihi wasallame uggwá sóolor, mora sóolor dhákottu guzori zar, áñçi zar, sáhaba keram, Rosul sallallahu alaihi wasallame sáhaba keram ókkolottu fusár goijjé, hoóde, tuáñrar bútore honikka asé né, e mora sóol ibáre eggúa derham loi kinibálla honikka razi asó né? Sáhaba keram ókkole hoódde, ya Rosulallah, etó hákir jinis, eggúa mora sóol ibáre honó 1 derham no, honokkán cizor kimotor mazé añára kinibálla toiyar nái honikka. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, Allar zator kosom gorí hoói aññí, Allar nozdik fura duniyar kimot uggúa e mora sóol ibáttun aró beci cúñçoiya. Te mogor manúicor hálot hondilla ehón? Duniyar fisé eén fora fori roiyé dé, íin akérator honó báf uddá nái. Din duniyar mazé zaga, bout zagar mazé nomás foredde asé, rosmi nomás fori féler, maincé forer, íte fori féler, ende zargói óiye. Kiín mani raite dine ítar horé Kuran Córif telawot gorá, horé Allar hañsé touba istigfar gorá, horé ki, íte honó hóbor nái. Duniyai loi fori roiyé dé. Ebbe gom gom manúic, gom gom musolman ókkol uddá. Kaferor hotá to honó hoó no forer. Te hár manúic ehón duniyar fisé fisé duñredde. Eto hákir saman, eto hákir, eto nafayedar. Híanoré mani endilla mani zoruri buijjé. Mogor ziín niki nizor faraeze monsobi ziín asé, osol ziín nizor uore foros asé, yíanottún gafél ói táikke. Híin kiyólla? Duniyar aramolla, asaicolla, boro boro mohól, boro boro ki gari ókkol, cúndor cúndor gari, mohól ókkol, híinor fisé híinor hásil goríbolla, mani hoóde fuain cúaindor, bibi baiccár, híinor giyar mazé endilla uloc, endilla mani endilla bazi giyé dé, mani asól monzil ziyán añárar akérat gór asé, yíanor uddá ki gorí félaiyé? Búli félaiyé. Ziyán payedar, ziyán dawam, ziyán hámica táibo, yíanor ki gorí félaiyé? Búli di félaiyé. Te Allah subhanahu wa taala aró hoiyé, بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. Hé, tuáñra e háyate duniya yíanoré torji dódde niki? Yíanor fisé engori moródde né? Hé, tuáñralla sobse behétor ar tuáñralla hámica táibo de ciz yían óilde akérator gór. Allah subhanahu wa taala beggúnoré buzí aró Allar ikká toratori ruju óibolla toufik enayet gorouk. Musolman ókkolore hás gorí, oinno oinno koumoré Allah taala hedayet dan gorouk. Muazzaz samein, 27 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formadde, hoóde e manúic iín, ziín beakkol asé, ziínttu akól nái, akérator akól nái, hítara mohós zid adde, anad. Mohós zid gorí, héndilla ducmoni gorí, behuda hodún ítara hodún dhimán goré, behuda tolob goré hodún, mutalaba ókkol saá. E beakkol manúic iíne. Hálake hítarar sámne hákikot ziyán asé yíanoré waze Allahtún goríye diyé. Hítarar sámne hákikot ziyán asé yían kullum kula waze foriskar. Tar baujud yó behuda hodún hóddormi gorí, enad gorí, héndilla zid gorí hodún behuda hodún dhimán goré nobittún. Héndilla hodún tolob goré, mujiza tolob goré. Ar ki hoó? ويقول الذين كفروا. Hoóde zetará kufuri goijjé, inkar goijjé, mane touhidore inkar goijjé, imaniyatore inkar goijjé, kitabore inkar goijjé, nobi ókkolore inkar goré, kutube samawiyare inkar goré, kiyamotore inkar goré, firistare inkar goré. Mane e manúic iíne ki hoóde, لولا أنزل عليه آية من ربه. Hoóde e poiyamboror uore Allar torfóttu honókkada nicáni, honókkada mujiza, héndilla nazel gorí no dahár kiyólla añáráre? Íba zodi poigambor sóiyi óile. Nicánittú murad, hítarar muúntu ziyán neilé yían nicáni. Hálake Allah subhanahu wa taala ítarallá házar házar nicániyat ókkol, kudurotor nicáni ókkol tarár muúntu bácer. Bolke boóut mazé hítara maiggé de hían di baade yó nicána híanoré inkar gorí féle ítara. Híanoré ki gorí féle? Inkar gorí féle. Zahér gorí baade ki gorí féle? Inkar gorí féle. Mesalor torore kafer ókkole nicáni maiggé. Hoóde san yíanoré dui tukura gorí dahó. Tó Allah subhanahu wa taala taráre ódode dui tukura gorí daháiye. Daháiyaré ar hítara hoóde sihrun mustamir. Hoóde iín hoóde age zeén zadu goittó, yían óile hoóde zadu goittó, iín zadu, zadu. Erá sañtot uddá zadu goijjé hoódde. Téndole buzá gazadde ki, ítara asól mazé honó iín iman anoiya noó, nicáni aníleyó iman anoiya noó, iín bana hór dormiyadde enadan hítara nicáni iín magedde, mujiza iín magedde. Te asól mazé Allah subhanahu wa taala hítarar babote ki hoór? Lamba hotá no hoór. Hoóde قل, ai nobi, taráre hoói do, إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. Hoóde Allah subhanahu wa taala zaré saá taré hítar hók dormi, hítar zidor zoriya Allah taala zaré saá taré gumra goré. Hedayotottún mahárum táke goi. Hítar kufurir zoriya, hók inkaror zoriya. Ar Allah zaré saá taré hedayot de, hítara manonor zoriya. Hétolla sura Nisar mazé Allah taala hoiyé de, بل طبع الله عليهم بكفرهم. بل طبع الله عليها بكفرهم. Hítarar kolobot, hítarar kolobor uore, hítarar kufurir zoriya kolobor mazé ki mari diye? Allar ttu mohór mari diye. Kiyór zoriya maijjé de? Kufurir zoriya mohór maijjé de. Mohór íba ende maijjé de no Allar ttu. Hítara kufuri gorónor zoriya mohór íba maijjé de. ختم الله على قلوبهم hoiyé. Hítarar kolobor mazé Allah taala mohór mari diye de. Kiyólla? Hítara zid, enad, hók dormi, inkar, inor zoriya. Ene Allah taala honó insanore mohór no mare, Allah taala fottek insanore hók hotáre kobul goríbar salahiyot di, istedad di, zuggota di Allah taala bana de. E kolob híbar mazé hítara zodi nize baade hók hánore kobul no gorí, hók dormiyadde, zidadde inkar goré, hétomma tarár kolobor mazé mohór íba lagi zagói. Tarár gunár zoriya lagi zagói. Toi e Mokkar mucirikin ókkol ziín asé, ítara hoóde bout dhílla ókkol hoitó, Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoitó. Hoóde fañr iínore hoóde nizor zagattú hoçá hoçá di félaibo, tuñí sóiyi nobi óile añára hér kéti bari gorí faribán. Andole fañr iínore hoóde cúna banai do. Héilla behuda behuda formaic ókkol goittó. Ar mani, sañdore dui tukura gorí dahó. Toi tarare daháile yó ki goijjé de? Hoóde سحر مستمر, hén hoó ítara. Ítara ki? Ítarar zehénor mazé munkeriyot yían asé de tolla. Ín hók dormi ítarar zehénor mazé agolite golai asé tolla. Ítara hén golai raikké. Almuhim, Allah subhanahu wa taala hedayot de ó manúicore zeba Allar torof ruju ó, Allattún hedayotor sóiya ó. Sóiyi rastare zetará sóiya, Allah taré hedayot de de taré. Sóiyi rastar mazé taré, sóiyi rastar Allah taré hedayot de de. Zetará sóiyi rastare saibó, oboicco Allah subhanahu wa taala taré hedayot dibo. Hedayotor tolobgar Allah taala hedayot de. Zetará Allar torof ruju ó, sóiyi rasta zetará sa, ítara Allah taala waki'i taré hámaha ki dibo? Hedayot dibo, yián Allar wada. E ayat ibár mazé, 27 nombor ayat ibár mazé Allah subhanahu wa taala hotá yiánore zikir gorér. Etolla bóli añárattú hárattú mazé hedayotor Allar hañsé soón sa. Ar kolob Allar átor mazé. Zodi añárar honó gunár zoriya zodi kolob zodi ki ói zagói, Allaye zodi bigari di féle, héttor mazé honó gunár harone yián añárálla boro hosára óibo. Hétolla bóli hárattú mazé Allar hañsé dua gorón sa, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Rosul sallallahu alaihi wasallame hárattú mazé, يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك. Hé, Héngorí aré Allar hañsé dua goittó. Te añára Allar hañsé hámica héen dua goríyum. Kiyólla kulub ziín asé ín baina isbair Rahman. Allah taalar duwa oñlor mazé. Allah ikká goillé ikká dibo, ikká goillé ikká dibo. Ín goré de hon tarare, ze tara niki sóiyi rastar uore táito no sai tarare, ítarar kolob uldhai di félai, ze tara sóiyi rastar tuwaiya, ítarar Allah taala kolobore aró ki gorí de, foriskar gorí de. Allah subhanahu wa taala beggúnore Allar hañsé beci beci hedayotor dua goríbolla toufik enayet gorouk. Amin. Aijja doros óilde eddur.